topini ni lejitan phangcho ijito bachatai long pen nangli tum karbiang long ke do anarat atuma phaltame ada prang akardom nang chipilo kardom nili people sila bangso video selam tu sipini rara chatai long nili ki pipon thu la pen ke pachini pon thu yima pulong telake kedam tangani tarik re forni Uttar Pradesh long bahare tomon tepi wang plut lo labang so tomon ajur kang tang ke halatum ke resort pen ke pachinia teng pote 130 an ajura kang tang atomon tepi si hadak wang plut lo pusipu la se hala bangso Uttar Pradesh long kedam tang patu midik labang so tomon ke thia video tanang tumba phana paklang pon ponang litum like tha la selawang so video pen nang ni tum haladak Uttar Pradesh along tumon ke the puthak alam nang tum theklong lo haladak na bang so tumon pen ajok muni na tum kithia tum do olo la si aprang kapaklang thua lam bang ke bang pharoi si anang muni tum thilo pulo la pen aphi thua kapaklang thua bang ke bang pharoi se bang phri pulo la pen aku aphi paklang tholo bang pharoi se bang krei si pulo la pen ki jusi kladak pen ke pachini thua bang ke hala bang so tumon long kithia tum bang ke bang pharus ra bang kretok si an amunit thilo posipo lapen ong dung otum areng solo lapen haradak Uttar Pradesh lo bang so tomon ke thepela jok jontu janwarta akithi dopeglo pusi haradak news long ta pachini po la sila bang so tomon ke thelong inu amuni rafan ke 50 feet an angsong akang tui hempen rung pondasi war feet lo la sila bang so munit afan hen lo hala Uttar Pradesh long tumon ki thia hut men hem ke pon pen rung pon kok si phut phoke pakang to an pangjar pon phelo labang so ka pangjar pon a video tame nali tuma phan nili chatai long na paklang pon pon nali tum like tha setame la bangso muni ke kopai ke melo alang ke thi thedar lo la sala li ki thi thedar si non hospital long se selang bom lo non me pon bom lo la bangso muni ra phan phut phoke bakang tui ke pang jar pon poe phis tame ko son ben se ki thi thedar ma la so puthak tame news tum karjudam do la se alang la bangso mun la tumon ke pon da munit news along ka che thana puthak alam le nangli tum labang so video long tame lang podik tha lapen ala le ke chethana lam nangli tum arju ik tha हमारा साथ ये हुआ था हम यहाँ से पहुँचे थे काम कर रहे थे मजदूर आदमी थे तो काम करने के बाद में तो बोले थे ऐसे काली घटा उठी थी बहुत तेज तो बोले पड़ोस में कि ऐसा है चाचा रुक जाओ ऐसा बारिश और हवा आ रही हैं 3 में रुक जाओ इधर साथ में तो ऐसा है तो 4 लोग और थे मेरे साथ में तो वो 4 लोग होने के बाद में तो वो रस्सी से बांध रहे थे तो मैंने पकड़ा 3 शर्ट पकड़ ली थी एंगल पकड़ने के बाद में वो रस्सी टूटने के बाद में इतनी झोंका हवा का आया कि वो रस्सी कतर गई हमारे हाथ छूटे नहीं हम टीन के साथ ही चले गए ऊपर जाके 50 फीट की ऊंचाई ही से la sala bang so video penang tum theklong lo alang le phan phut phok ke pakang tui an pangjar pon tame alang ko pai ki mi pen reng et pen si non alang li so per thelong du long lo la pen non se lang bom si non mi pon bom lo la se pini la bang so ni le Jiten phangcho itu ba chatai long pen kadu ave kar biang long pen asam angkang ke do muni tum phanta ke pachini bang la lo
la sila bangso Tomon kunatong kipa judam pune lapen labangso Tomon kunatong labangso angkleng mate labangso dilung kiklodam pune lake putek thedelo la sinili labangso satai long pen kadu we karbiang long ke do anara tuma phantame ke pachini banke ilitum chere mekse ke melo lohan kiriya tum tame lapen hithi borwa ke duna tum tame lapen chongda chotulo tum tame nona sona botor ke hingno ke dam pahilo o area nangji lapen ilitum arna ma phangcho dom nangji lapen ilitum ke do ke dam ta chere chot se ke mi atheno lom botor mime o arwe jang pik lapen kai ta panghun luwer aposi itum ko mentu apor pone koso por pone ajo pone anarlo pone ba kam klem bom pone ba ke dam bom pone gari dun bom pone kam klem hot pone kachong dat dam hot pone habir haram ka freedom hot pone si labangso Tomon nangkeleji thangna da putek da posi kedo ke dam chere se akimi pusi ni labangso chata long pen chuning relo la pen labangso Tomon thepi kadu ka betame itum ke jok long ji aphan ili tum labangso Tomon pen ajok akivil akithi lahai kavedia ji aphan arnam arni aphan itum ahir jume chuhang rep sidang pusi nile bangso talong pen kado we karbiang long do anara phantame pachini lo lasike dam tangarni Uttar Pradesh long atomon thepi hala bangso Tomon thepi pen ajok pen an hadak them kaluk son do peglo muni ki thia tum do peglo jontu jonwada ki thi tum do peglo la pen mo pen paklang loi nungmuni phan ke ha angsong an pon delo phut phokep akang tui pangjar pon lo alang limitan ka chithana lama teng pulong de la si tum phere be me la bangso Tomon bangke la si tum kachere mexique me pusi nili la bangso chata long pen ka do we tum handa pachini lo kardo